Caroline sem þetta er þetta tilbaka erfið sending og Sandra Mariano komast inn í þetta kvæðinni hörku tækling hjá Mario en sendingi svo hér á Söndru sem inn og yfirgifinu frábær vasla hjá Molly fyrir svo höndun á Söndru en áfram með leikinn það kýri hér áfram inn á teginn og hver endar þetta setur á fyrirmarkið þar Hulda Björg og aftur Caroline meðan hún meðan hér inn á teignum Setur hann á fjær og Melissa með skallan og frábær varsla hjá Hörpu. Bjargar þessu þarna.